Dê îro em ê bi hev re di vê festîvalê de temaşe bikin. Niha jî hinek şanogerê me hene wa dê tiştin bi ser xwe dakirine. Fermo Zeredeşt Kar. Xorto rûne rûne. Kesên ji bîr bûne yeka û ji bîr kirine ji bîr nakin. Kesên ji bîr bûne yeka û ji bîr kirine ji bîr nakin. Kesên ji bîr bûne yeka û ji bîr kirine ji bîr nakin. Kesên ji bîr bûne yeka û ji bîr kirine ji bîr nakin. Yên ji bîr kirî ji bîr nakin. Kesên ji bîr kirî ji bîr nakin. Kesê ji bîr kirî ji bîr nakin. Kesên ji bîr kirî ji bîr nakin. Yê dîn ne ez im. Yê dîn ne ez im. Yê dîn hûn in. Yê dîn hûn in. Ez derman naxwim. Ji ber ku ez nedîm. Hûn yê dîn in. Hûn yê dîn in. Hûn û gerdûna xwe ya gemarî yê dîn in. Lê ez, ez bi aqil im. Ez bi hiş im. Pir caran radikevim. Pir caran radikevim û naxwazim şiyar bibim. Pir caran bûme ê wî. Ez pir caran bûme ê wî. Li ser rêkan, li balfirxaneyan, li westîgehan û li ser riyan. Li bakirina destan ji bîr nakim. Û giriyê berê ketinê ji bîr nakim. Giriyê berê ketinê ji bîr nakim. Na! Ti carî ji bîr nakim. Lê. dixwazim bi tenê bim. Dixwazim bi tenê bim. Erê! Ez dixwazim bi tenê bim. Ez naxwazim ji bîr kirî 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 bim. Merhaba ji we re. Tev bi xêr hatine. Yek ji rê dûr hatine yek li vê derê. Weke ez dibihîzim hinek ji sibê de hatine. Ji vê derê jî ji bo pertalê silavê xwe dişînim. Her kesê ki dilê wî ji bo azadiyê û ji bo eşqê lê dixe. Ya rast em hemû teraf lê bibe terafê terafê xwe, bibe terefê ketiyê xwe, bira ketî nemînin, em bibin ref. Weke hûn dizanin em zarok û ji bermayiyê ê fermanan in. Lewma navê helbestê kirî ferman. Fermano bila min jî bikujin û xwîna min li eniya te û li kevrê reş be. Lê ez dizanim xwîna min dê qedera reş neguherî. Me bihayê jiyanê bi xwîna xwe da. Êdî mirin me natirsî. Fermano me navê te kir ferman. Birîn maye bê derman. Te bila min jî bişewitînin û xweliya min vê birînê bikewîn. Da ku êşa me kişand tu kes tu kes nebîne û tu êş nikaribe te bitewîne. Fermano. Tu bû zarokê zaroka fermana xasa ziwa, çavê ji girî ziwa û gor, laşê birçî û pêsîrên wiçî û gund û bajarê vala. Te ka ez ê strana te ji kê re bilobînim fermano yê kuştî çû yê din jî bi saxî mirî. Fermano de binase û bijî. Bila tariya şevê te netirsîne. Te bi kenê xwe, bi kenê xwe bila tu hêz nikaribe kenê te ji te bistîne. Fermano navê te êş e lê destpêk û dawiya jiyanê jî êş e. Di nîvî de, di nîvî de tu êşê biêşînî. De bibişkive nava jiyanê weke gula. Bergeha te şems e, roj e û tu hêz nikare strana te ji me bistî. Xwest lêkolîn piçekî dereng ma ji ber çend amûrên ne amûra ku dixwazin piçekî sound çêkirin piçekî gerek e. Dîsa lêkolîn ji bo dixwazin. Navê hevalê xwe Xemûba Elî ser defê û Azad hene ser tembûrê û Zîpan ser kemanê û ez jî Ronas Şêxmûs ser. Tiştekî bêjim. Berî nêzîkî sê çar sala wek vê festîvalê me li Qamişlo derxistibû, festîvala biharê bû. Dîsa Ronas û Sîpan û Elî û ez jî bi ware bûm. Niha dîmenek gelekî xweşik e jî û gelekî xemgîn e ku piştî çar salan em dîsa li hevdu li vir dibînin lê dîsa jî bi xweşî ji bo çandê, ji bo hunerê, ji bo muzîka kurdî gelekî spas dikim. Beşdarên hêja hevgirtina Rewşenbîrê Rojavayê Kurdistanê çalakiyê wêna berdewam dikin 23 meha pênca jî Çalakiya ku wêna li bajarê Münsterê heye ji xwe ye vexwendin bi rengekî fermî jî ji we re werin şandin. Di destên xwe de li tiliyên te. Şêwdar baş bin. Ji mêj ve. Ji mêj ve ji xavika xwe dûr bûm. Ne pêşiya wisa geş. Gulgenim ji nava destên min nedişemitîn, li ser miriyan nagirîn. Û ji nişka ve xwestekên xwas bi rê de çûn û ez hiştim. Xwe li xwe vedihewînim û bi te re dijîm. Fredrîkê piyanîst çawa navê te zanîbû, movik bi movik di guhê min de lê dide. Xalxalok bi tiriya min vehilkişiya û çû. Qey diya min nanek nedabû belengazekî. Piştî çi tu hatî çi? Çawa salên çûyî wisa girs bitewînim? Ev keya di laş de kê zane ku aram e? Dîsa dîsa şev hevalên dilsoz tîne bîrê, kêlikên reviyayî kin bawirên bilez, xwestekên nerm mîna çerm. Hîn hîna kîm di quntara demê de ye, bi behaneyan dijîn ev rojên qelew. Navnîşan Seyran e, naverok jî ji xwe semmiyan e. Dem baş serçava, navê min Alan Pîrê ye, ez jî endamê Komîteya Çalakiyan im di Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê di şaxê Ewropayê. Îro me ev Festîvala Çand û Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê li bajarê Wuppertal li Almanyayê li dar xist. Di derbarê amadekariyan de me gelek amadekarî jêr kir heyanî ku em me karîbû em vê festîvalê li vî bajarî li dar bixin. Ji xwe wekû hûn zanin ev ya festîvala çaremîn e ya ku em li dar dixin û tiştê herî taybet û û balkêş yê ku hêjayî gotinê ye ku ev festîval paralêl wilo jî anha li Qamişlo li dar dikeve cardî di heman demê de di heman Di heman kêlîkê de. Di derbarê amadekariyan de komîteya me ya kargêr ya Şaxê Ewropayê em em bêhtirî pênc şeş cara li hev civiyan û di van civînên xwe yên girtî de me dest pê kir ku em ji amadekariyê ji va ji vê festîvalê re bikin ji bo ku bi awayekî rêk û pêk û baş here serî. Ji xwe hêjayî gotinê jî ku îro Hazir û mêvan û beşdar ne tenê ji Rojavayê Kurdistanê ne lê belê ji perçeyên din yê Kurdistanê jî tên wekû Bakur û Başûr û Rojhilat ew jî wekû mêvan û beşdarên zempolîk lê hazir bûn û hin helbest û hin gotarên xwe jî lê xwendin. Ev jî cihê şanaziyê şanaziyê bo bi rastî. Wekî din jî me li vê de îro li Wuppertal, Wêneyek din pêşkêş kir ku. Em tenê li vir li Ewropayê ne tenê ew wêneyên leşkerî me daxuyanî kir lê belê me dî karekî rewşenbîrane jî tê kirin li Ewropayê ji Kurda ve tê kirin. Û bi rastî bi rêk û pêk e û xwezî em sala bê jî û salên dû de jî li ser ber bi çêtir ve û ber bi baştir ve em wekû van festîval û mehricanên çand û hunerê li dar bixin. Navê min Zozan e. Zozan Hesaf ji Qamişlo me. Ev cara yekê ez têm bi hevgirtina hon. Gelkî ez kêfxweş im tişkî wilo hazir dibim û yanî tişkî xweş ku Kurd xwe bidin xuyakirin nehew çekê eskerî û leşkerî tim navê Kurd çiya û şer girêdayî ye. Tişkî gelkî xweş e ku bi çand û huner û bi vê rewşenbîrî. Ez dibînim gelkî xweş e gelek carî van hevgirtina çê bibin û bêtir xelk beşdarî wê bibin yanî hem yanî ev kar firetir bibe ji ber ku yanî tim û daîm em tim kêm bûn ziman aliyê zimanî di kurdî de meselen yanî ev tiştê wilo ez dibînim alîkariya me ro dike hem me dide naskirin û çi ji me çûbû meselen yanî tiştê yanî gelek tişta pêş me dikin mesela ez nizanim çi bê. Bibînin bêtir têkilî çêdibe, peywendî çêdibe û ev hêzekî dide mirov li ku vî warî de bêtir xebat bike û ew deme deme berî çû êdî qada me jê gel wan kesan kêm bixebite. Ez dibînim yanî hevgirtinê wilo gelek çê bibin mesela bêtir mirov hevdû nas dike yanî Zimanê min Kurdî ne gelek. Dîsa dikar bêjim. Benim wilo hevdîtinê wilo çê bibin gelek bêtir mero hevdû nas bike mero helbestvana nas bike mero aj nêzîk dibîne yanî tiştê wilo hez didin mero gi mero bêtir xwe li pêş bixe mesela yanî mero zimanê xwe pêş bixe yanî ez tim ez jî datînim helbesta bes tenê bi zimanê erebî yanî ez dixwazim bêtir kurdî binivîsînim bes Gelkî kêm im di vî alî de ji bo lo yanî ev tişta aliyê me ro dike bêtir me ro nêzîkî yanî me ro bi helbestwana re me ro hem tim têkiliya me ro bi êdin re giş kurdî ye yanî ev tişta ya aliyê me ro dike gelkî ez yanî. Tu îşaretê bidime ez Reşîd Hiso Serokê Hevgirtinê Şaxê Ewropa şêwekar im. Tiştê ku ez dixwazim li ser îroj bêjim li ser vê festivalê ji xwe taybetmendiya vê festivalê ya çaremîn ya çand û hunerê ya Rojava ku îro li Wuppertal her wiha li Qamişlo di eynî demê de di eynî wextê de li dar dikeve. Îro ez pir kêfxweş im ku jimarek mezin ji helbestvana, nivîskar, şêwekar em bêjin muzîsyên amade bûn li vê de û gelek mêvan. Di eynê demê de qasî vê jimarê 10 qat belkî li Rojava Hevala ez agahdar kirim ku li wê dekê jî pir bi rêk û pêk bi rê videre. Ji xwe wekû hûn dizanin ji me re pir girîng e ku ev festivalê wilo ji bona ku em bêjin rewşenbîrê me Hinkî bigihên hevdû çiqa ku bigihên hev fêrî em bêjin karê organîzê dibin û berhemê xwe bi hev diguhezin yan jî li hev guhdar dikin û di wir de ez bawer im tiştnî nû tiştnî cuda tên hewlê. Tiştê ê din ê ku gerek em piçekî li ser terkîz bikin bi rastî ji xwe wek hûn dibînin Ev festival baş bi rêk û pêk dere tê bi kar birêv dere lê em dixwazin di mehrecanê bê de. Em bêtir yan jî baştir xwe organîze bikin, em baştir karibin fêstivalnî cîhanî li dar xin. Di taybetmendiya vê fêstivalê de yan jî fêstivalên Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistan li dar dixe, her salê mêvanekî rûmetê, mêvanekî biyanî em tînin. Sala çû nivîskarekî Alman bû, îsal mêvana rûmetê nivîskarek Amazîxî bû ji Lîbya. Mixabin nikarîbû amade bibe lê helbestek wê hat xwendin û em ê hewl bidin ku salên bê em bêtir em bêjin rewşenbîr yan jî nivîskar helbestvanên beyanî wan beşdar bikin ku warteya vê fêstivalê bêtir ciyê xwe bigire û hêviya me ew jî di pêşerojê de ku ev bibe fêstivalek cîhanî li ser erda Rojava ku em karibin mêvanên beyanî beşdar bikin û em ne di rokê tenê de fêstivala xwe li dar xin û bi dawî bînin ku wek fêstivalê cîhanî em bêjin deh roja heftîkê weheyê dirêjtir lê pir girîng e ku em hinkî li ser profesyonalîzma organîza kar bisekinin. Ew jî ne tenê li ser me tê li ser me dimîne wek em bêjin organîzator lê li ser mêvanan jî. Ez hinkî rexne ez ê bikim mêvanên me yê ku beşdar dibin em hêvîdar in salê bê de ya jî di mehrecanê bê de ku îltîzamê hinkî bi wextê bikin di wextê xwe dil vir bin. Mixabin programa me hinkî dereng dest pê kir lê hêviya me ew e ku di salê bên de ya di mehrecanê bên de em bêtir bi rêk û pêk xwe him baştir organîze bikin û him baştir beşdar bibin û him jimar meztir bibe. Ez gelekî spasiya we dikim û bi xêr û xweşî ser sera û ser çava hatine. Bes bû. Siyamed Mîrzo ji Rojavayê Kurdistan im. Berî her tiştî ez spasiya hemû roşinbîra û beşdarê ku hatine vê de ez silav û rêz silav û rêz ji bo we jî xuya kir hûn musîqa kurdî û helbesta kurdî ne wek ne kêmî a cîhanê ku îro ez gelkî kêfxweş im û gelekî rok nayê ji bîr kirin û piştî 20 sala ji xirbetê li derve îro min dît û zimanê kurdî ku bi vî şiklî bi ro bi ro wek darekê li her derê tê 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 çandin tê tê şînkirin û nayê winda. Ê ku dibêje helbestvan û ziman li derve li xirbetê winda dibe ê ku li vê îro li vê binere bil'ekis Ro bi ro xurttir dibe û ro bi ro ne kêmî helbest û muzîka cîhanê yî. Spas, şukran. Ez Newaf Mîro weke tu zanê Êzîdî me ez beriya her tiştekî îro wek gere wisa bifikirim wek Êzîdiyekî ez beşdarê viya bûm. Dibe her însanekî ji ciyekê hatibe û ji derekê hatibe û ji heremekê hatibe. Dawiyê rê êgî dinya me dikî yek ev ziman e û ev çand e. Eger karib meriv bi riya ziman dengê xwe bigîne hev û hev de fêm bike ev ê jiyanê wê hêsantir bike û em ê karibin hev de em karin tamekê ji diyanê em ê dengê ji hev û dî jî bibîzin. Loma jî ez nizanim ez karim çi bibêjim derheqa xwe de naxwazim xwe nas kirim çalakiyê wisa divên. û girîng in. Divê jî di çalakiyê ê çandî û wêjayî bêtir bibe. Em karibin dîmenekî ji dîmenekî din ê jiyanê arasteyî însanê xwe bikin, arasteyî dinyayê bikin. Ber ku îro niha bifikire dinyayekî em difikirin tenê çend pace hene li dinyayê de. Tenê çend pace hiştine em dikarin wê derê bikin. Îca huner û wêje dêlik em pacakê dire li dinyayê binêrin. Bi çavekî din li dinyayê binêrin û ev ji tiştê wisa baş in dibêje min hat ewê de jî got divê yanî alî bin divê her kesek alî be aliyêneka aliyekî me jî hebe divê ew aliyê me jî gerek va aliyana xurt bike gava ke em bê alî bin me xwe kuşt yanî lema jî divê em piralî karin bifikirin û em karin hev dewa bikin em karin Tehemulê jî nêrînê hev din û dîtinê hev dir bikin ber ku jiyan çarçova qebûl nake. Divê em ji çarçova derkevin û em karin ji çarçovê di pacakî. Li dinyayekê binêrin em karim esman û stêrk û roj û her tiştekî bi xwe re bibînin û hêvîdar im çalakiyê bi vî asteyî bi vî rengî bidomin û serkeftî bin. Şa bin. Silav. Silav ji bo we jî, bo xebata we jî. Kerem. Navê min Seydo Reşîd e, ji Rojavayê Kurdistanê me. Îro Tiştekî taybetmendiya vê festîvalê îsal heye, ji salane festîvala dibe. Ji ber ku îro li vir dibe, li eynî wextê li Rojava dibe, li Qamişlo dibe. Ev jî derfetek e ku rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê li derveyî welêt û hundirê welêt pêwendiyek çêbibe, bibin pirek ji hezkirinê re bervehevbûnê biçin û tiştekî xweş û modern pêşkêşî cîhanê bikin. Ku Kurd ne bes di warî di qada çekê de, cengê de xwedî çek in bes xwedî pênûs in jî, xwedî pirtûk in jî, xwedî raman in jî, xwedî muzîk in jî. Dixwazin vî vî rûyê han pêşkêşî û nîşanî dinyayê bidin ku her der her tişt di rengê wê hene, di aliyê wê hene, aliyê xerab jî aliyê baş jî heye û em di her aliya de ne. Em naxwazin em ne xwedî xwedî şer in û bes em em Tevî ku şer dibe em karin muzîkê jî pêşkêş bikin, helbesta jî binivîsînin, romana pêşkêş bikin. Em dixwazin ev rûyê geş û xweş pêşkêşî miletê xwe bikin berî hemiya û cîhanê re tesbît amaje bikin ino em xwedî rol in di vê cîhana han de bi rengekî bi şêwazekî pêşketî û xweş û geş. Spas, gelek spas. Ser. Ez Ebdulqadir Mûsa wek helbestvanekî Kurd Cara sisiyayî çarayê ez beşdarî Festîvala Çand û Hunera Kurdî a Rojava dibim. Çaremîn Festîvala Rojava a Çand û Hunerê bi rengekî û şêweyekî pir baliberz derbas dibe. Li vê de bi dehan helbestvan hene, şanoger hene, muzîsyan hene ku Berhemên xwenî rêkûpêk bo guhdar û temaşevana pêşkêş kirin. Em bi hêvî ne ku demê bê de wek îsal ku li Qamişlo di eynî wext de festîval li dar ket, salên dûr û dirêj jî li Qamişlo, li Efrînê, li Kobanê ev festîval li dar kevin. Em cihê şanaziyê ye Ku Kurd bi çanda xwe dikarin xwe bi cîhanê bidin danasîn. Spas xwe. اجتماعي ايضا فيها الوجوه الطيبه وبعتز كثير بالروائي الاستاذ حنين اللي سعيه بالفعل انا منذ عرفته في هذه المدينه وهو ومن وراءه من هذا الفريق يعني يقدمون شيء يخدم الهوية الكردية. الكرد الكاف نحن شعب كرار لا نعرف الهزيمة والراء رايتنا مرفوعة ككرد يقوم البعض من أبناء جلدتنا بتشويهها للأسف دعونا لا نتحدث عن الطرف الآخر يوما من الأيام دعونا نتناول شخصيتنا ومكنوننا عندما نستمع اليوم إلى بعض الكرد الذين بالفعل يعني يحولون قوميتهم إلى دين فيفقدون عدالة قضيتهم قضيتنا عادلة ليست بحاجة إلى أن نتعدى على مقدسات الآخرين أو على هويتهم الأمر تعقيدا في دمشق كنا ننظر إلى أنفسنا كأكراد صراحة بلا هوية فالنظام جردنا من هذا الأمر نفكر أن هذه القضية هي قضية عدالة شعب دعونا نفكر أن هذه القضية هي أعلى من أي راية حزبية أو سياسية نحن نجتمع على أن هذا الشعب الأصيل شعب الكردي ينبغي أن يأخذ حقوقه وينبغي أن تكون له أيضا رسالته وأهدافه وقيمه لا أريد أن أطيل عليكم أشكركم وأشكر الإخوة المنظمين وألقاكم على خير وألقاكم أيضا في مركز تعليمي لحقوق الإنسان في لقاء قادم والسلام عليكم. شكرا جزيلا لك دكتور علاء الدين الرشي سپاس ji bo دکتۆر عەلا. Îro jî mêvanek me hebû bi rastî jî nikarîbû bê mêvana bi helbestvan jî Wîam Xweşû di helbestvanek ji Terablusa Lîbyayê ye. Wêna dest bi nivîsandina bexşan û helbestê kiriye ji dema 15 saliya xwe ve û di gelek gazinan ji tûjahiya kêrê neke. Ew tenê bi karê xwe radibe. Ew jî mîna hinek kesên din karê wan tenê ew e ku xwe li birînan bikin. Wî an xweş. Niha jî muzîsyenek me re ye, muzîsyenek li gelek enstrumenta jenînê dike. Em ê gelekî kêfxweş bibin ku em bi hev re li muzîsyen Aram. Yasemînên bên te bi bêbilka mala me ve hildibirikin. Spîbûn xwe digire dîwarê paş dergeh. Qutikê bêrîkirinê bi mîxê kincan ve çengilandiye. Maç bêhna xwe li derîzankê vedide. Rûnişteka di goşeya nanpêjê de nade bibe. Destê te bi vexwarina destên min û destên min ê qehweyî ve mijûl e. Sibe ew ê evîn di şiliyê de biherike. Memikbendên te li ser guldankan raxistîne. Bêhna mêbûnê ji şaneşînekê nêrgêz belawela ne. Ma te kirasê xwe da û şandiye li vir. Li vir beha ji bo pê bi ser mêrîzanka mala me vebin. Şev dizane ku çavên rênerînê kor in. Dûrbûn, dûrbûn jî ji bilî wêneyê destekî xiliyayî bi dîwar ve nabûnije. Rêga nenazin kêlav pir e ji dirabêlka temen û bez bez bêhncikiyayî ye lê li wir be. Qaçaxçiyê biçûk ne tenê dixwest xwe bi çarpiyan bi dû min gihîne. Binere ev hêviriya serê dayik. Ev guhar, ev bazin, ev iskana çayê, ev morîk jî, ev çixareya bi lêva min ve daliqiyayî. Ew jî min binxet kirin. Ez qaçaxçiyê biçûk kar. Gelo hîn malên min têne te? Ma ne miwijên lêvê te dê çivî bixwin. Destên te çendî mest in li ber maçê, tu ji hiş xwe neçî heyra, ev e şeydayetî. Te êş û jar bû, bilbil û şalûl tev li min guhdar bûn, ta tu bigirî. Wê gavê ristên hevokên tu gobelekî. Bêjeyên mijmijokî mîna eqîqeyan ji gerdena te re ya azirî re xişxişkên haşkirinê ne. Hilêlikê ji xunava berbangên te destnimêja dawî digirim vê sibehê. Zarokên xwe fêrî nankoriyê dikin. Xaka pîroz xilmaş e, bê xebebiş hêdî hêdî vekişîne. Bere goristan hoşiyar nebe, ta bi dawî nexiniz bin, bi çavan xatir bixwazin. Bêdeng destên xanîkan yek bi yek ramîsin. Bîranînên xwe ji kokên dîwaran biqurifînin. Alên xwe bi nazdarî bipêçin, bi şermezarî çelkine dibistanê, çavên xwe li xuya poşmaniyê dadin. Vê sibehê tiliyên vê sibehê têlên sînoran bidirrîne. Di bin piyên bizdokan de nermijîne. Saet xweş. Yahna. Îro mêvanê me ne tenê ji Rojavayê Kurdistanê ne, ne Kurdê Rojavayê Kurdistanê tenê ne, mêvanê me ji Bakur, ji Rojhilat û Başûrê Kurdistanê jî hene. Vaye derd û kul li min bûne bar, hêvî û daxwaz li min bûne sar, dergehê dil li min hate xwar, dema tu çûyî ey yar û ey yar. Mamoste Adnan Dogan fermî. Destpêkê de ez gelek Xwe kesekî bextewar dibînim ku ez wekî herê her çiqas mêvan jî bî, ez hatim vexwendin û ez ji Swêdê hatim. Ez dixwazim tiştekî tenê bêjim li ser Rojava. Wê dema kesekî Swêdî pirsek ji min kir, got ma tu ji ku dê? Min got ez Kurd im. Got ma tu ji Rojava yî? Min jî min got erê. Yanî ne derew e lê min derew kir. Yanî ez ji Bakur im bes min got ez ji Rojava me. Got hûn li Rojava tiştê gelekî baş dikin. Min got min tiştekî zêde xerab nekiriye tiştê ez zanim em xwe diparêzin. Got na hûn ne tenê xwe diparêzin, got heger ev çeqel bi ser bikevin em jî di xeterê de ne, tê wê wateyê ku hûn me jî diparêzin, hûn rûmetê diparêzin. Ji bi rastî Rojava cihekî ku mirov nikare qedrê wê bidê û ez hêvîdar im ku hinekî. Taqeta we hûn min guhdar bikin belkî ez di sê deqa ji wextê we bidizim lê min bibaxşînin. Newal bi ser çiyayan dikevin û wayê şev rojê de daqurtîne di ber banga sibehê de. Nebe xwediyê rindikên qoşkevanên çavên rijiyayî bi ser dergahên xweziyên êsîr de weke bapokekî bê paşeroj dibarîne. Dengê xwe tevlî qirîna Rojava bike. Bayê kevokên neqişandî ber bi deştê ve difirin. Qertel û baz pêşwaziya wan dikin. Vaye zarokên te pêl bi pêl pêlê dikin li ser sînga Nemrûd û Firewnan û ber bi azadiyê ve difirin. Nebe weke bilbilekî çengokirî ku bi ser baxên bê gul de, di qontara çiyayên bê xêr de, di bin şewqa stêrkên demirî de dixwîne. Dengê xwe tevlî qîrîna Rojava bike. Vaye dixwazin welatê te di demsaleke ber avêştê de bimrînin. Û va bû êvar. Vaye bû êvar û bêjiyên ku ji dojehê kom bûne xezebê dibarînin bi ser welatê te lê birîndar de. Derabe. Derabe û rahêje erbaneya xwe wekî derwêşekî û hişyar bike van wijdanên ku xwediyê paşerojeke şikestî ne. Rabe hîna nebûye dereng dengê xwe tevlî qîrîna Rojava bike. Dixwazin xwêsiyê biçêrin di gerdenê de. Vaye tizbiyan çêdikin ji tasên siriyan, perçe perçe dikin gewdeyên meriyan. Pesin didin, pesin. Pesin didin hindakirina sebiyan û dixwazin hêviyan êsîr bikin. Ma te kengî di vê xewna mirinê de bi xwediyê helbestên şikêrwî bimîne? Rabe. Rabe tu jî dengê xwe tevlî qirîna Rojava bike. Vaye pêl bi pêl belav dibe dengvedana peyvê û zarokên rojê dest didine hevdu li dora hêviyê. Xwe li rimiyên agiran dipêçin. Vaye xwe dixine qurban. Sînoran diparêzin bi bedena xwe. Li Serêkaniyê, li Kobanê û li Efrînê. Li ber xwe dide bajarê Evînê, li ber xwe dide bajarê Evînê Qamişloka te westiyayî ji destê hirç û çeqalan. Serî naçemînê dêrika dereng. Rabe, rabe hîna nebûye dereng tu jî dengê xwe tevlî qirîna Rojava bike. Rabe Bakur, te rabe ku ji bîr neke bi hezaran bûk û zavayên dest henekirî ji Kobanê, ji Efrîn, ji Qamişlokê û ji Dêrikê berê xwe dabûne vayê kur û bûbûne qurban di nav bablîsokên newal û çiyayên te de ji bo azadiyê bê qusûr. Te rabe Amed, te rabe vayê rime rima lingê azadiyê tê. Nisêbîna rengê. Vaye dixwazin keziyê dest xwe hate bajarê Evînê Qamişlokê li destê xwe lê gewmarê bipêçin. Dixwazin temamê demsalan bixin zivistan û te ji buharan bê par bihêlin. Ji bîr neke Başûr. Ji bîr neke roj li vir diçê ava û li vir dest pê dike temamê hêviyan ji bo paşerojê. Ev der rojava ye. Ev dere cihê mêzîna xêr û gunehan. Dema stêrka kerwan kujan diçirisî ev der bû diparast kerwanên azadiya te. Dema heyv dibû tîr ev der bû av dida baxçeyên jiyana te bi xwêdana xwe ji aniya xwe ya kûr û pak. Hewlêr, Vaye dixwazim helbesteke dî bixwînim. Gelek spas ji bo mêvanrêz Adnan Dogan. Cizîrê, Li ber kêla kîjan şehîd. Li ber keviya dilê te kirine xewê. Ez mîna zarokekî ser hişk û bêcir li ber silava bendevanê rawestiyayî bûm. Min bi sedan pêlvedanên mirinê îro rizgar kirin. Min îro di mêvandariya helbesta min de mirin diherikî lê ez nemirim. Li ser taştê îro bêhna te ji zeytûna dihat. Min îro hemî tişt, bêrîkirin û helbest, kuştin, bera her tişt îro bi qurbana te be. Min tu ji nav çiyayên serhişk. Ji nav çiyayên Kurmênc di berbanga çavê xwe de ji mirinê rivandî û di nava dilê xwe de danî. Ji Qamişloyê. Berlînê heta bi Kopenhagenê min îro bendê eşqa te li ber dîwarê bendemana xwe daleqandin. Dixwazim kenê çavê te. Li ser keviya maça destpêkê û li ber ringê te yî narîn deynim. Erê dîsa dixwazim ku li ser lêvên te helbesteke bêrîkirinê bikolim. Min ji mir, min ji ramanê xwe dûr neke ta ku bêrîkirina li ber çavên ferhenga laşê te veneşêrim. Min di çava hişê xwe de Min di çava hişê xwe de deyna te û nema bi tîbên hawarê hawarên bêrîkirina te ve hilkişim. Her ku min li dora xwe dinêrî min tu didîtî. Çogê min ji min xeyidî. Ez û birîna min bi tenê hiştin. Mamoste Hekîm Sefqan fermo. Erê ka dê destê min gelek lê wek Ehmed Huseyîn pir hindik hatiye nivîsandin. Ji riyeke bê destpêk ber bi bêdawiyê ve diherikî. Gewdeyê tevizî bi awirên te dişo. Di nava kenê te de dimînim, dimirim. Û tu vê dizanî, înanna. Cihê te ez jê. Xunav ez xapan tu helbesta ser evînê ez ê bêm ji wer behsa çîrok mirokê Amûdê bikim. Ji vê nivîsê tintir li ber destê min tune bû ji ber wê jî ez ê wê ji wer bixwînim wekî bîranînekê yan jî wek bersiva pirsekê bû. Navê nivîsê ji xwe ser zarokiya mîr a Amûdê ye. Hinek din jî li vir hene bawer dikim wan jî zarokiya xwe li Amûdê qedand. Nivîs bi navê Hezkiriyên Tariyê. Li Amûdê mala me li derveyî bajêr bû. Bi şev û di wê kolana dirêj re ya ku mala me digihîne navenda bajêr, Ji ewteewta kûçikên har û ji ber sawa tariyê kesî newêrîbû di wê kolanê re bimeşiya. Zêdeyî deh salan xelkê da pey şaredariyê, dan pey belediya Amûdê da ku lempeyan deynin. Dawiya dawî daxwaza wan pêk hat û li seranserê wê kolana dirêj lempeyên mezin rêz kirin. Ronahiya wan şeva bajêr jî kiribû roj. Wê rojê kêf kêfa xelkê bû. Lê kêfa me zarokan mezintir bû. Ji ber ku me xweşiya herî mezin di dinyayê de keşif kir. Ew jî ew kêlîka ku kevirê di destê yekî ji me de difiriya ber bi lempeyeke mezin de û gurmînî jê dianî. Ew li ber lingê me dibû piçûk û parî û bajar diket nav dilê tariyê. Her ku lempeyeke nû datanîn, pê re pê re zarokên nîşandar du lempeyên din dişkenandin. Hetanî ku şaredarî jî nema di ber kirîna lempeyan re giha. Û ew kolana dirêj careke din ji dêvla ku mirov lê bimeşin bibû cih û warê kûçikên şevê. Heta niha min ew eşqa şkenandin û vemirandina wan lempeyan û dijminayiya bi ronahiyê re baş fêm nekiriye. Nizanim ji ser qehrê bavên me yên zalim re bû yan jî ji ser qehrê hikûmeta ku ew lempe danîbûn re bû. Tenê ez zanim ku her yekî ji me dema lempeyeke bêketî ji jor de danî xwarê. Dema ez biçim bi destan silavê li min nekin û pirsa rêyê koç û mirinê ji min nekin. Dewran Mamanî fermo. Wekî te re helbestê evînî we bi diyar kir. Nizanim çi helbest we bi diyar kir, nemî hinekî. çiya de. Rûpelên dîrokê xwe nû vedikin. Rûpelên dîrokê xwe nû vedikin di hembêza çiya de, di lûla tivinga lawên rojê de, di berxwedana Arî Mîrkalan de, cangoriyên welat de, neviyên guhderzan de. Di teqîna pêşîn de vejînek nû xuya kir, Di teqîna pêşîn de vejînek nû xuya kir mîna stêrek winda bûyî di tariya asmanê bilind de ji nû ve der tê ronahî dide. Pijiqîna tîrêjên wê Pijiqîna tîrêjên wê didê asê ku kopên çiyayên Zagros û Qendîl û Cûdî. Pijiqîna tîrêjên wê didê asê ku kopên çiyayên Zagros û Qendîl û Cûdî. Kûrahiya walên Xakur û Heftenîn û şikefta birîndaran ji tariyê rizgar dike. Dibizdîne hemû hov û kedxwaran. Dibizdîne hemû hov û kedxwaran û diqewtîne ji ser xaka pîroz. Lehiya Zab û Xabûr. Lehiya Zab û Xabûr li ber xwe dibe. Lehiya Zab û Xabûr li ber xwe dibe termên kuştiyan kendalên berfê werdibin ser qelsokên Toraniyan de. Lehiya Zab û Xabûr. Lehiya Zab û Xabûr li ber xwe dibe termên kuştiyan, kendalên berfê werdibin ser qelsokên Toraniyan de. Rê li ber êrîşbazan digira xwezaya welatê min. Rê li ber êrîşbazan digira xwezaya welatê min wan napejirîne, bi lez ji nav xwe wan diqeştîne û diqeştîne. Bi rexbazên azadiyê re dikene. Bi rexbazên azadiyê re dikene û dibêje, Kesî nekarî dirê û kesî nekarî bi zorê dirê û barê min re derbas bibe. Kesî nekarî bi zorê dirê û barê min re derbas bibe. Ne Rom û Skender, ne Rom û Skender, Mexol û Teter, ne Firs û Pîxwas tev de şikestin ser sûrhên keşwarî. Bi rexbazên azadiyê re dikene. Bi rexbazên azadiyê re dikene û dibêje, Werin de werin lawê min ji we pê ve kesî di hembêza xwe de nahewînim, ji we pê ve kesî di hembêza xwe de naêwirînim. Spas ji we. Mafê herî helbestek e ji bo. Niha jî mêvanên hêja dixwaz çi xelateke xwe. Kargêr ya Herêrê Şaxên Ewropayê em xêrhatina we dikin mêvanê hêja û ezîz. Îro em li gel hev in di Festîvala Çand û Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê de. Tê zanîn ku ev festîval îro di heman kêlîkê de li Qamişloyê jî derdikeve. Di destpêkê de em kêlîkekê bêdeng li ser canê şehîdê Kurd û Kurdistanê birawestin. Fermo. Baş xweşî hatine mêvanên hêja û delal jimarek baş. Dem baş e. Her halî em lêborîn lêborînê dixwazin ku programê me ne di wextê xwe dest pê kir lê ez dixwazim bêjim programê me ji destpêkê de em amade bûn lê mêvanê me mixabin ne amade bûn. Ew jî rexna biçûk têbinî têbinîk biçûk ji bo carê bê. Wekû hûn dizanin urf li bajarê Wuppertal Her wiha îsal di eynî demê de li Qamişlo jî ev mehrecan li dar dikeve. Ciyekê xweşiyê ye, ciyê şernaziyê ye. Jimarek wisa ji nivîskar, helbestvan, şanoger. Muzîker, mîzîsyen yên Kurd û li vir em digihên hevdu û her sal em hetanî ana cara çaremîn e mehrecana xwe li dar dixin. Do telefonek ji mir hat, hevalekî ji komîta kargêr telefonî bi kir hinek pêşneyarê wî hebû ku çawa em karin bi awakî bêtir profesyonal mehrecanê xwe li dar xin. Bi rastî profesyonalîzm gelek tişt jê re lazim in. Wek hûn dizanin wek rewşenbîr di nav me de bi taybet rojavayî gelek akademîka hene û gelek zanyar hene di gelek mecala de. Lê belkî hinkî rewşa aborî ne gelkî alîkar be ku mere karibe ciyê mestir bigire, mere karibe afîşê xweşiktir, dêkora xweşiktir, nizanim çi. Lê ez dixwazim tiştekî tenê bêjim, ez naxwazim gelekî wextê bigirim, bi dixwest tenê ez xêrhatina we bikim, ji bela wextê me pir teng e. Ewropî tiştê xwe 5-6 meha amade dikin ji bona du saeta pêşkêş bikin. Ême em Kurd em wilo fêr bûne, bê amadekirin em tên li dar dixin. Ji bo wilo şûna du saeta 12 saeta berdirêj dike. Ez hêvîdar im ev têbîniya piçkî em giştik li ser rawestin û salê bê em bêtir karibin di wextê xwe de programê xwe dest pê bikin bi awakî bi rêk û pêk û bi awakî xweşik. Serkeftinê ji merecana we dixwazim û di eynê wextê de ji rewşenbîrê me yê li Rojava ku ana ew jî di vê wextê de di vê demê de dest pê kirin merecana xwe dest pê kirin berî bîstekê telefon ji min re hat yan jî ji min re nûçe şandin ku ew jî ana mehrecana xwe amade ne li dar xin. Carek din ser sera ser çava hêviyek min î biçûçik heye ji we gişa em giş alîkar bin xunax bin ji bo ku karibin programê alîkarî jî gur ditê ku îltîzamê wextê bikin zêdeyî 5 deqa derbas nekin. Xêr û xweşî hatine ser çavê me hatine. Ji rêxistina têkiliyên giştî yê Navenda Fêrkirinê ya Mafê Mirovan Doktor Elaeddîn Elareşî tefedel.